Ha sal hor kuthugo sak saichung kotok sorgo thwikha bukhuk khoroksa. Koktwma saimankha hor kuthugo saltang Sorbong amchaini Nasinuk Reang nukhungni kesi kerengno kitingwi kok banglaimani. Tini phungo nukha mang kwthwi lorlai khe. Logi logino mang kwthwi kariwi Omorpur bwkhaste sakhamnogo tubulaimani. Phiyaba barjao tongnai saknainairok thwikha hinwi sawi rikha. Koktwma mankheno thangwi soikha Omorpur Birganj thani naimwthangrok. Tabuk mang kwthwi postmortem khlainani bagwi Omorpur bwkhaste sakhamnogo tonijakha. Phiyaba tamoni bagwi obo haikhe sak saichung thwinani nangkha koktwma swima jora tabukbo swrai swrai wngya kho. Bai bai bulaimani, khe o bibi se thangwi sini thang pharo kha ye, abono 12ta 1ta somoi khe phai ye, thoi di tong bai kha, o bungno toknai borok de tham thwi kha siya, 12ta 1ta somoi rok. কি ব্যাপার নিয়ে ফাঁসি দিছে কইতে পারেননি? হ্যাঁ? কি ব্যাপার নিয়ে ফাঁসি দিছে কইতে পারেননি আপনারা? O, bulai, bulai. Hai mung nai siya ta. Mung bulai ye. Bibi song no thangwe, hai thwi tong bai kha. বাড়ি কোন জায়গা তাই না? Bari oi komai thang. নাম কি জানেননি? Nang to Norsiro. হ্যাঁ? Norsiro. O mare age si nang. হ্যাঁ। O, Norsiro. Lembusora Bagbario tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashree College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public dealing rok swrwngo, bahai khai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham. Teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mungswk maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.